Chingero chia abanto mbachianchete sana. Amarieta agoro naki okorokwa? Iga nkorokwa James Nyarondubi. Ebandi naki ekorokwa? Egentubi Songa 99 Jazz Original. Egentubi Songa cha 99 eh. Jazz Band. Mbuya mono sana. Eh. Chifori irenga kwabugirie iga omwana ominto mpaka kwagura? Chifori echi chiachire chinyinge. Eh bono. Nkabugia korwa 1999, ekero nabugia gotira gotira gotiga ngaika gati aiga, nkatwaba nakonyora tore akabarua aka totari gotoka isiko, nkaba na nakung'ia ake. Eh, bono. Nakung'ia ake ngacha naende ekero nachia goika naende mwaka elfu mbili na kumi naende ngasokia eyende oo. Eh, bono. Ekero natira natira nachia goika naende mwaka elfu mbili na 20 20 naende nkare nkas- ngasoa koba moto moto bono. Oo. Bono namanye gotindia Gotira buna enchoke bono. Igo bono gwachire ini totebe enchera gete eng'ao. Enchera gete ngocha, naende enchera ekero nkorasiarwa nabo ndoche ng'a bono nabeire. Ee bono. Ee omogaka. So gwatebire kwanyechagete 1999. 99. Igo ne ebandi aye naki ore ase ebandi eyio? Ase eband ninche omonyene eband, inche eband leader. Eh. Inche omoraai ase Naye eband leader iga aria? Ee. Oo. Ee bono. Bono abanto mbarenge obwate ase ebandi eria agwo? Ase ebandi iga mbwate abanto batano, abanto sita. Abanto sita. Eh. Eh, omotang'a aye. Inche omotang'ani, Eh. oyo omonto o kabere gakorokwa Dennis Nyang'aya. Inche agokora oyio. Dennis Nyang'aya nere ogonterisia. Dennis Nyang'aya no. Nere bono orima aria moroche mwina aria. Nere oyo ore aa. Noyo o kabere. Oyo o kabere gakorokwa Gideon Kabinga obugia esoro. Eh. Oyo o gatato obugia orokwa Nyandega. Eh bono. Erhythm. Mm. Erhythm ende orokwa na Davis Majani. Eh bono. Epesi omanya kombuna Shemu. Same Joel. Same Obugerie Joel. esi yabuga na ekoruma kabisa. Ee bono. Ee bono. Bono okay, inaki gwachete na idea eye yokoreta ebandi okanyora erieta eri riao? Idea eye yokoreta ebandi, iga nachete omosiki na nasomete na primary, nasomete nyabiko omwari, ngotera narenge esukuru. Na ogotera oko nka nkosuka ndake nkona gosuka nde lakini bono naende kere naende biachete, iga nakuna nakobera ekenanda sana, nachete ekenanda. Ekenanda. Nkobwate. Ee bono. Omwaka one narorenge ase akorokwa riria Nyakani. Naye nasabe ekenanda. Omogaka one kiakarokirwe? Wilson Kinarongubo. Ee bono. Iga- Moyo are gose osirire? Are moyo omogima sana. Ah, oyio ne legend, ee bono. Naende tosikane buna egetinga na omorondo. Ee bono. Bono omogaka oyo, nkomokoenda okona kong'a ekenanda nacha nana kobugia eseita, nana kobugia eseita, chitebo chigacha chigacha chiredio chiredio cassette echi. Ee. Bono kindache nabo nkoigwa obwansu nonye nabate etape eria, Ee bono. naende nare etape ororo, ase esani gati. Naigwa nonye inche nakwanekire. Ee bono. Oh, kwakerekodiri. Ee, nkorekodi. Kwera. Natera. Ee bono. Aasi, naigwa ebinto biasoire. Oo. Biasoire bono inche omo- omoyo oria ogacha ngatera. Korwa riria ndwange ase etaru eria obokano. Nyuma otarachaka gotera, Eh. mbarabwo aba kwaroche okara yaya ki, ndoche bono omonto oyo iga agotera na inche nabo nkonyara gotera. Omanyete abanto mbaro twakarigereiri chilegend gose aria. Eh. Ee bono. Bono buna ase etaa, omwaka naro orenge ororo korokwa omwambi. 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 Eh. Ongosokano. Mm. Nigo akabugire nere obokano kweri kweri. Ee bono. Omwaka nare korokwa omayo nere nko- ngotera arenge. Eh. Bono ngochi gocha ngochi gocha ororo erio okorwa sobo mama ere bogichora asironga. Ee bono. Nkonya ma baba ominto sobo ere bogetutu gagateria sana korwa nyanchera. Ee bono. Agateria sana bono nkabwata ororo rokama komiga korwa Ekero gekambwata korwa bono nkasoa gotera. Ogochaka gotera. Nkasoa gotera. Nyuma otaragendereria korwa abwe, Eh. ntagete kwanza orakuni freestyle igaa, Eh. engero yaye eyemo eria otambuete kabisa tomanye kogendereria. Esani eye nachiete gotera, Eh. nere nko- nkora- nkoraigwe korambwera mpaka naigumera, Ee bono. nanyorete ng'a ngatera omosubati okorokwa buna Kerubo. Kerubo, Eh. omosubati Omosubati okorokwa Kerubo. akogoserete. Omosubati oyo, Eh, bono. iga antebeti ng'a nainche nko- ngoeta ande enchera eke nkorigia omosubati, Eh. akamanya gontebia ng'a akana gontebia ng'a gose inche nomonto omosomu. Ee bono. Kumbe natagete emoire, Eh. na bosomu mbwarenge ande. Igo ne market yarenge kwerigeria. Market yare kwerigeria, akang'aina ebinto ebinge. Eh, bono. Ekero nang'aina nkatakana, nkotebia abanto baminto nomosubati oyo ang'ainire, Eh. Nkama nyuma bono ntarachi koreta omo- omosubati one okore go- gominera gake igoro gochia Jacqueline Murangi. Ee bono. Oyo akamaka ekero nakobuna nimotige tiga amotere, Eh. abanto bomanye nabarobwo bana komwebachera, Eh. ekero still nabo are omokora mpaka rero. Kwatiga. Aye emonye ensubati, iga egento ekio nekeene tariiii. Eke nekemanene pi. Negento kere really kiakoberete. Noa kiamberete, naende noa agotoka are mpaka bono iga, nabo akona kong'ainereria iga nabo Oyio amenyete iga. omwaka ki oyio? Oyo kerubo iga ang'ai ang'aete emiaka yaye tire ebere. Ebe igo juzi yabete? Eh, ekero bono nacha komotera, ebere yaetire. Oo. Ekero na eri namorete nkare yaenge 1997. Twegento ekio koratwaka ng'o freestyle kidogo. Chamisi nonyanche koyatera amang'ana aye ense na amakong'u, Eh. inche nintero takoera. Chamisi nonye koyatera amang'ana aye ense eye namakong'u, gaki inche nitero takoera. Eyayayayaya. Tokende bono nkobatebia abanto baito bono mwensi moigwe, keene nigo gekoroma. Gento kende bono nkobatebia abanto baito bono mwensi moigwe, keene nigo gekoroma. Tegerera bono inche mbatebie kerubo, sobe egotokaria kebirigo. Eh? Tegerera bono inche mbatebie igoro oyo omosubati kerubo, sobe egotokaria kebirigo. Ai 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 tigera abwo kora tigera abwo ekero egento egiansu. Oye bono. Igo omosubati oyo nke nkebirigo agotoka. Sobo kebirigo. Ndiarakure nimaega, ngokwana amang'ana amasomo aria. Eh. Nkai gwachakerete amasomo ago tomanye kogenda nomosiki ogo? Ogosoma kwane, inche nasoma Nyabikomwe Primary. Ee bono. Ekero nasoma Nyabikomwe Primary, Eh. ngatira ngakora class nane. Ogakora class nane. Oyio omwaka ki oyio? Oyio ere 90 yaani ere 87. 87. Eh. Ee bono. 87 ekero nakora class nane, nkamanya gocha nkagenda esecondary korwa na Kebiriga High School. Ee bono. Nkabera ororo. Eh. Kinde form three ngotera nde, ngotera nde esukuru igo kabisa. Ee bono. Kinde form three, Eh. Nkanywa ng'a ekerecha ekianyare mono tinachi kono tinchi kono gotaboki gochia ikomi na ibere. Ee bono. Omosi omosiki oyo onkontindie erore. Inche bono nkanyora kebiri maana abakristo sana ngatoroka, nkaenda nkamokora esukuru kwa esukuru ekorokwa Matieri. Ee bono. Ekero nakora kini amase amasomo nkayakora amasaragata, tabete manene mono. Eh. Bono eke naki nachia gwanchera bono amasomo aya kerubo. Akerubo. Eeh ekero Oko aba ekong'ainire okobekire ebox. Ong'ire mbekire ebox, naakire esabu gochika naki abamura abaminto gose barikire bonsi. Ee bono. Abang'ina babe barikire. Na inche ebahati ya mbere ere. Yeso oigwere emerango. Oigwere emerango. Bono ebinto kae bono ebinto nkoba birache. Ko kerubo oyo, Eh. matuko achire tokari gontebia monyore. Bono nachete koburia akare koonia ebinto echiro. Yaani, aye okwabegete rirunsa amatuko aria onye goteba Mungu ame akajibu maombi. Eh, nagasabire naki Nyasaye gaki okonya abanto bande, Eh. na inche tontiga, onkonye. Nkamanya onkonyire. Nyuma totaragenda toetanie ake, Ehe. kerubo gese moyo are na eh, moyo are kabisa. Are obogima. Nachete agasoka ande ose nabo omoroche iga abwo. Kerubo nachete ekero nachete gokora mayega bono, ntaracha komotera, erio nare na kong'aina ng'a tara taraenda ande kumbe ochiere cousin yaye bono ochungusie ekero ngocha koreta omogano. Ee bono. Nasokerete cousin yaye. Ah! Oboiri ime, Eh. ankorwa kebirigo gochia aroro igoro. Ng'ang'e. Ekero nanyora osokire aiga, nkacha bono inche nacha koba oyo kabere, ko kerubo nabwate abana. Kerubo nabwate abana chinyaroka ibere. Ee bono. Lakini ogweti nkagwetinga tokomanya gose nang'ina Oyomo abana. babere nabagose. Yaya, naye inche gose namonyora, bono bare ready me ready. Nebinto togokora ready made. Okonyora bekire koiborwa. Ee, nigo okonyora kabanyorete abwo, nomanyete gose nachari tokoroka achari kazini. Ee. Tigera igo. Natigire igo. Omomura naro ogoteba mwachane ere. Eh. Omomura oria iga naye oratotebia totaragenda ase etumoko. Karibu sana, karibu sana sokoro. Mbuya mono sana. I'm good my brother. Karibu sana. Tera iga. Abana nagose gokwania monyo. Ase amanyete ane bakoroka Nyang'a ya Dennis. Nyang'a ya Dennis. Yes. Ehe, korwa araria. Korwa egentubi, emonyo ise naye gokwamba kobara asinini, Eh. lakini imbori yare mono esokoro neyemo. Naki gwachagete okamanya ngotera ore aye? Inche bono okomanya kwane nangotera ande, inche ki nkona gokina ki narenge omwana, abe story nere nkorae with my sisters and brother. Ee bono. Ekero narenge omwana kinde omwana omosinini, Eh. nanchete korosia nonya na ebipira, nana kobugia obokano. Obokano. Timaeti gose nomanyete chibagi nchire chiri chia chibagi nchire chiri chinkoro chiare gotwara esibu Eh. enkong'u sana. Enkong'u. Bono nare kogenda nanyerusia, Eh. eusi eria ekero nayerusirie nayebeka ase egepira, nana koyebugia iga nateba nainche nabugirie egita. Okay, egento kende gia kabere antivirus, Eh, eye bono. story nkoegwa. Eh. Ah, omosiki oyo one ekero nkinete gotira gotira, nanyorete emonyo gagotera chisani chintindi sana. Naende namomaete, na neyango yane arabe. Ee bono. But rende buna omaete omosiki oro botambe igo ogocha na ororeri. Nekeene. So bono nkarora ng'a rikango na korosia ebipira ebi, tiga ng'ende mborie omonyo ng'a ninyore akabaga abwo nyare gogoterisia. Ee bono. Omonyo agantebia ribaga nari ntaete otware osoe iga iga. Oyio omwaka ki oyio? Bono ndatebe it was it was 2000, 2016. 2016. Nari nabeire omonto omonene iga nabeire iga ndatere na omonto, Eh. omonto ng'a eriogi riasokire, eriogi ria obwana riatekire. Riateki, oh, mama omino atakobwati nkai Mama kwagenda. tanyare kombwatia omonto tata aye nkonyogerera akore ebinto biao. Eh. Yeah. Bono ngachaka goterisia emonyo, ngona goterisia inde emonyo iga. Ee bono. Ah, bono oyio nero that is my history. Okay, iga ase epandi eye emonyo aye monuki ogotera? Ah, specifically ase ebandi y'emonyo, emonyo ensubati gakong'ala buna atera the first voice, na emonyo ensubati nere buna anchete eriogi ria kabere, akoritera kabisa bono gatora amo, eriogi gochia riria rigosoka buna Korakanga aka igo omanye ati omonwa oyo noyo ogango. James nonya inche ngoyatera amang'ana y'ense eye namakong'u, aki inche nintera takoera. Ai, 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 ai. James nonya inche ngoyatera amang'ana y'ense eye namakong'u, aki inche nintera takoera. Ai, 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 eh. Gento kende bono nkobatebia abanto baito bono mwensi moigwe, keene nigo gekoroma. Tegerera bono inche mbatebie igoro y'omosubati ekerubo, sobi igotoka aria kebirigo. Ai, ai, tigera igo, bwata ebureki abwo. Nyuma totaragenda gochimia mono omwancho ondigeti korwa aria bw'egeteseni giaito kia Ndizi TV, nde nabageni maa. Egento ndagotebie kanya konywa amanche tonya komanya estory yabo. Tosuka korwa abwo because mbabwate amang'ana amange batete gototebia, oyo mpapa, oyo Yeso.